Maibé orientasaun maun boot, operasaun sei la'o nafatin, komandante operasaun mak ne'e, komandante investigasaun kriminál. Ha'u la ko'alia barak, ida-ne'e maka ha'u-nia orden klaru ba sira. Ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste, ha'u fó ona orden para halo operasaun iha Timor laran tomak kona-ba osan ida-ne'e. Seluk-seluk la iha, ida-ne'e maka bele hato'o. Orsida asuntu seluk-seluk, husu ba komandante operasaun, komandante investigasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o. Komisáriu, mensajen importante saida mak husi ba komunidade liuliu, populasaun sira para bainhira identifika osan falsu sira-ne'e bele informa ba autoridade sira. Sin, klaru, informa ba komandante investigasaun, komandante operasaun. Ha'u komandante jerál, ha'u labele be ko'alia ida rungga-rangga, ko'alia uluk-uluk ne'e lakohi. Sé mak hatene liu, operasaun ho investigasaun. Ne'e ka? Maibé ida-ne'e ha'u sei la tolera. Hanesan komandante jerál PNTL la tolera asuntu-asuntu hanesan ne'e. Sé de'it, ha'u la tolera ida. Ida ne'ebé mak deteta ona, polísia halo kapturasaun, entrega ba justisa. Seluk-seluk la iha, ida-ne'e maka bele hato'o. Obrigadu. Orientasaun prinsipál saida? Saida? Orientasaun saida maka sei? Ha'u fó ona orientasaun ba sira, labele husu tan. Komisáriu, ohin prezensa Primeiru-Ministru mós karik iha laran, iha konversasaun saida mak? Ne'e sekretu, ha'u la pode. Oke, deskulpa be, primeiru, obrigadu ba média. Ha'u-nia diretór be Servisu Investigasaun Kriminál mak ne'e, ohin Sua Exelénsia Komandante Jerál ko'alia tiha ona, ne'ebé ha'u nu'udar Komandante Komandu Operasaun, ha'u-nia servisu mak halo supervizaun atividade operasaun Polísia Timor laran tomak. Mak halo planu, implementa planu, halo koordena, komunika, evalua, avalia ba servisu operasaun Polísia Timor tomak. Tanba ne'e, téknika no taktikamente, orsida Diretór Investigasaun Kriminál ne'ebé mak ohin hala'o be operasaun ida-ne'e, rezultadu detalle liu, nia mak orsida ko'alia diretamente ba média, hodi nune'e informa ba públiku informasaun ne'ebé mak loos no loloos, mai husi instituisaun ne'ebé mak kredivel. Hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, obrigadu dala ida tan ba média nia prezensa, hodi nune'e informa operasaun be silénsiu be ohin dadeer-saan ida-ne'e ba públiku. Obrigadu. Kontinua ba. Oke, obrigadu barak ba maluk jornalista sira, imi-nia prezensa, imi-nia reportajen, imi-nia publikasaun sira ajuda tebetebes Polísia Nasionál Timor-Leste hodi habelar informasaun ba públiku. Ha'u hakarak relata informasaun katak atividade sira-ne'e ami halo monitorizasaun, ami halo tracking kleur tiha ona. Fulan rua liubá, ami halo tracking ba ema ne'ebé mak ami deskonfia, wainhira ami detekta sirkulasaun osan falsu ne'e iha loja balu, iha área Comoro nian. Ema relata ba ami, ami halo prosesu, ami aprezenta ba Ministériu Públiku, ami hetan delegasaun kompeténsia, ohin ami ezekuta ida-ne'e ho di'ak tebes. Komandante. Komandante, karik. Komandante, ko'alia kona-ba ohin dadeer-saan halo ona apreensaun no daudaun ne'e. Tanba ne'e prosesu saida, tanba ohin Primeiru-Ministru mós to'o ona iha fatin ida sorin. No osan falsu sira-ne'e agora daudaun oinsá, asegura oinsá. Depois, hanesan ohin Primeiru-Ministru mai fó orientasaun atu kontinua halo operasaun. Karik deskonfia nia montante 4 milhões daudaun ne'e sei barak liután, oinsá? Prontu, informasaun hotu-hotu ita asegura, ami sente onradu tebetebes operasaun ne'ebé mak ami halo, hetan atensaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, motiva ami nafatin oinsá ami halo servisu. Iha inísiu informasaun katak ohin, ita wainhira hetan ona informasaun A1, ita halo intervensaun ba armazén boot ida iha parte Bidau Masau ne'ebá. Depois ita detekta katak loos duni, saida mak ita deskonfia ne'e eziste ne'ebá. Nune'e ita halo intervensaun, ita rekolla faktus hotu-hotu ne'ebé relasiona ho krime ne'ebé mak akontese. Ita detekta osan karon, osan kaixa neen, ne'ebé osan falsu kaixa neen, ne'ebé mak sira koloka iha kada kotak balun iha ne'ebá. Husi ne'e ita halo kalkulasaun temporária, katak seidauk loos, 4 milhões dólar amerikanu mak iha ne'ebá. Ne'e falsu. Depois, agora ita lori mai, sasán sira-ne'e ita lori mai kuartél jerál, ekipa forensik hamutuk ho ofisiál husi Ministériu Públiku ninian, halo kontajen daudauk, ba montante hira mak iha laran loloos. Depois aban ka bainrua hanesan ne'e, ha'u sei publika fila fali, wainhira ami hetan dadus kompletu, ami sei publika fila fali ba maluk sira, oinsá mak maluk sira kontinua transmite ba ita-nia populasaun sira. Mensajen ne'ebé mak Exelénsia Primeiru-Ministru fó ba ami mós atu kontinua operasaun ne'e, ne'ebé ha'u hato'o oportunidade ne'e hato'o mós ba ita-nia komunidade sira, ita-nia autoridade sira, karik deteta osan ne'ebé deskonfia, osan falsu, komunika lalais ba ami, ou autoridade postu, husi polísia postu ne'ebé mak besik, para ita bele halo intervensaun, buka tuir nafatin autór sira ne'ebé foti inisiativa halo asaun krime hanesan. Komandante, iha investigasaun ne'e, komandante, osan ne'e prodús iha rai-laran ka iha rai-liur, se husi rai-liur, ne'e tama husi portu entrada ne'ebé, no lori husi nasaun ne'ebé mak mai iha ne'e. Prontu, iha parte ida-ne'e mai, investigasaun kriminál sei servisu hamutuk ho alfándega, atu deteta husi númeru importasaun sira ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá, ita atu deteta nia tama sá data, tama oinsá, sé mak fasilita, sé mak lori tama, ita sei buka tuir iha ne'ebá. I depois, investigasaun kriminál mós sei servisu hamutuk ho Banku Sentrál, atu bele hatene loloos osan nian, ninia kores, ninia falsifikasaun oinsá, ita sei husu apoiu iha ne'ebá. I depois ita mós sei husu apoiu ita-nia parseiru sira, parseiru internasionál sira, hodi bele apoiu teknikamente atu haree. Lala'ok osan ne'e tanba saida mak osan tama, ninia campuran ne'e oinsá ita sei haree hotu sira. Komandante, karik osan ne'e mais ou menus, haree husi ne'ebé mak osan ne'e falsu no karik osan ne'e falsu ne'e husi PNTL halo ona ezaminasaun ba osan ne'e karik? Prontu, ita halo ona ezaminasaun. Depois de ita simu tiha relatóriu husi ita-nia populasaun sira ne'ebé mak sente vítima ba osan ne'e, iha fulan rua liubá, ita aprezenta kedas ba Banku Sentrál, hodi halo ezaminasaun iha ne'ebá, sira mós iha osan ne'ebé mak hanesan sira halo komparasaun ho osan orijinál, depois hatama mesin, ita hatene katak ne'e falsu husi ne'ebá. Ohin halo kedas ezaminasaun? Oh, halo kedas ezaminasaun. Husi ne'ebá ita hatene, oh, osan ida-ne'e mak loos, ida-ne'e mak falsu. La'ós lavagem de dinheiro, komandante. La'ós lavagem de dinheiro. Ne'e la konsidera lavagem de dinheiro, ne'e halo falsifikasaun notas. Evidénsia sira ne'ebé ita foti ohin iha armazén? Evidénsia sira ne'ebé mak ita rekolla iha fatin ne'ebá mak númeru importasaun ne'ebé mak sira tau iha kaixa ne'e. Hanesan baze ida ba ita oinsá mak osan ne'e tama. I depois, kotak sira ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá, kaixa oan ki'ikoan ki'ikoan sira ne'ebé sira asegura osan iha ne'ebá, no osan montante ne'e rasik. Sidadaun sira ne'ebé sai hanesan autór ne'e, daudaun ne'e iha ne'e? Sidadaun na'in-haat mak temporariamente ita lori mai bolu halo identifikasaun iha ne'e, depois karik iha seluk tan, ita sei kontinua bolu. Sira nasionalidade husi ne'ebé? Nasionalidade estranjeiru husi Xina. Xina. Indonézia? Indonézia. Lae, husi Xina. Deskonfia osan ne'e baru sirkula ona iha komunidade ne'e? Ita deskonfia ne'ebá tanba husi notas rua ne'ebé mak ita hetan husi supermerkadu balu iha Dili laran, tuir sira-nia keixa mak ita halo operasaun ida. Durante tinan barak ne'e, ida-ne'e hanesan primeira vez osan falsu ho kuantidade boot ida, agora daudaun 4 milhões ne'e. Ita liga ho osan falsu sira ne'ebé antes ne'e, por ezemplu, 50 sen ho 2 dólar. Karik nia autór ne'e atu hanesan? Prontu, atu hato'o ba maluk sira dehan hanesan ne'e, servisu investigasaun kriminál hamutuk ho autoridade sira sei kontinua buka tuir, ita hetan apoiu mós husi parte intelijénsia sira, hodi buka tuir autór sira ne'ebé deskonfia envolve iha kazu ida-ne'e mai. Tantu ida ne'ebé mak osan besi, tantu ida ne'ebé mak osan tahan. Husi 40 mil antes ita husi polísia foti uluk, ida 40 mil ne'e, ita foti iha ne'ebé? 4 mil, 4 mil mak ohin foti, depois 4 milhões mak ohin ita foti ne'e, deskulpa. Antes ne'e ita mós foti 4 mil. 4 mil dólar iha supermerkadu balu iha parte Bidau ne'ebá. Husi ne'e mak ita halo tracking ohin dadeer-saan tama to'o ne'ebá. Osan moeda falsu hotu, kategoria moeda falsu. Moeda falsu hotu. Osan ohin ne'e 100 dólar hotu de'it. 100 dólar hotu, sin. Mas, komandante, antes ne'e fulan hira liubá tuir informasaun katak iha sidadaun balu utiliza transporte ne'ebé mak lori osan falsu hodi bá hola sasán karik. To'o ohin loron identifika kareta ne'e lae? Kareta ita buka hela tracking, só ke informasaun ne'ebé mak to'o ba ita, númeru plat la klaru, informasaun la klaru ne'ebé difisil ba ami atu buka tuir paradeiru husi kareta ne'ebé mak sira uza tempu ne'ebá. Komandante, kona-ba armazén ida ohin ne'e, ninia atividade operasaun loroloron saida iha? Sira tau sasán merkadu iha ne'ebá. Ne'ebé ida-ne'e, sosa ne'ebé mak ita deteta ne'e, sikat leet iha sasán merkadu ne'ebé sira tau ne'e. Oinsá ho armazén karik halo ona polísia lain? Ita-nia target ita hetan ona, informasaun inísiu katak montante osan mak ida-ne'e, kaixa mak ida-ne'e, ita hetan ona, ita la presiza halo polísia lain iha ne'ebá, tanba ita-nia target ne'e ita hetan ona. Atu asegura sidadaun hirak labele halai sai oinsá? Ita sei prosesu hotu-hotu, ita komunika ba nafatin ba Ministériu Públiku, hodi hetan sira-nia orientasaun. Tanba na'in prosesu mak Ministériu Públiku. Suspeitu na'in-haat inklui mós armazén na'in, karik ohin ita, sin, tanba armazén na'in mós ita buka ne'ebé mak. Armazén na'in ita asegura hotu ne'e agora. Sira ita asegura ne'e traballadór ka ou hanesan na'in ka ita autór ida prodús? Na'in ba kompañia, na'in ba armazén, na'in ba loja, sira ne'ebé mak inklui iha laran ne'e ita foti mai hotu. Sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Ne'e ita bele konsidera hanesan rede, rede. Investigasaun sei termina ba ne'ebá. Tau. Parte de si prosesu kazu ne'e ou krime saida? Orsida, aban depois de kontajen remata, informasaun ha'u rekolla hotu parte nesesáriu sira, ha'u sei publika ba. Entaun signifika seidauk iha promosaun ba krime? Sin, ita sei verifika hotu lai, nota sira ne'ebé mak ita rekolla agora, kontajen remata hotu tiha, aban ha'u sei ko'alia fila fali ba maluk sira. Parseiru internasionál sira ne'ebé, husi ne'ebé maka ajuda besik halo, Agora daudaun ita komunika ba ita-nia parseiru ne'ebé mak loroloron ajuda ita ne'e. Por ezemplu, TLPDP, ita husu apoiu para sira fó asisténsia tékniku ba ida-ne'e. Informasaun mós katak osan ne'e tama husi Portu Tiban. Será que ita-nia kontrolu liuliu servisu sira, servisu informasaun, além de sistema sira instala iha portu maka ladún forte ka, rigor? Ha'u labele akuza ema ida. Ba prosesu ida-ne'e mai importante hotu-hotu fó kontribuisaun, ita bele deteta autór sira-ne'e. Komandante. Obrigadu. Ko'alia kona-ba, ida pergunta simples ne'e. Ko'alia kona-ba osan falsu la'ós foin mak ohin deteta. Deteta antes ne'e iha 4000, iha 2 dólar, iha 50 centavos. Servisu hamutuk ho ekipa entre Banku Sentrál ho polísia, maibé rezultadu Ita labele hanoin buat hotu-hotu ohin akontese, ohin tenke rezultadu mai. Prosesu naruk. Ida-ne'e rasik prosesu naruk, la fasil, maluk sira. Tanba ne'e mak buat hotu-hotu ne'ebé, informasaun hotu ne'ebé mak ita mai, ita sei estuda, analiza, nia lala'ok oinsá, ita halo tracking, mak ita bele iha rezultadu. Buat hotu-hotu kuandu akontese ne'e, se kooperasaun ho ema hotu, servisu hamutuk ho ami, bele fó informasaun klareza ba ami, operasaun sei la'o di'ak. Karik suspeitu na'in-haat ne'e sei halo detensaun ou sei halo identifikasaun? Prosesu sei identifika ba ne'e. Obrigadu. Obrigada, Marcos.